Npawg, koj tuaj mus dab tsi na npawg? Cas nra khaub ncaws zoo tag npaum thiab ntaus kaus mom qaij lej xwb os yog? Koj hais kuv los kuv ces tuaj mus tham hluas nkauj tom lub zos Hmoob tod los xwb os npawg. Los muaj li ko thiab? Muaj tiag mas. Yog li koj tab tom yuav tuaj mus dab tsi na? Kuv xav tias kuv tab tom yuav tuaj mus tham hluas nkauj thiab no. Los kuv xav tias cov neeg thooj li koj ces mus ces kawg tuag xwb os. Yog vim li cas tiag mas? Vim tias txoj kev ko na muaj dab muaj tsov coob heev na npawg, koj puas paub? Los yog li koj puas muaj txuj mas? Muaj hos, cov neeg muaj txuj thiaj li mus tau xwb. Yog li siv koj cov txuj kuv saib soj. Tau mas, npaj tos saib na. Ha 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 ha. Npawg, koj cov txuj es zoo li koj xwb, kaus mom hlub hlub tau xwb no cas qhua thiab yog muaj plhu kawg yog. Txhob thuam kuv li koj me phooj ywg, peb cov no nyuam qhuav kawm tiav xwb ho. Los. Yog li phooj ywg koj puas muaj txuj thiab? Siv kuv saib soj. Muaj me thiab. Li siv kuv saib mas. Tau kawg mas npawg, koj sim koj npaj tsis tos na. Koj cov txuj es muab nrig sib teem xwb ntshe noj tsis tas koj npawg. Ua, teem no lub ris tawv ces teem ua nws ua moov kiag ntag ho. Puas muaj lub koj mas? Yuav tsum muaj xwb, puas xeeb kawm tau lawm na. Los ces kuj zoo xwb. Yog thiab lauj. He, tus neeg zoo nraug ib tsam ib txoj tham li no thiab wb nyob tej no es muaj tsov los na ib ua cas mas. Txhob txhawj os, koj khaum. Tej nyuag kom koj txhawj dab tsi na. Xam maj tsov poj ntxoog peb twb tsis ntshai na los txog peb cov no kaus mom yoj yuj yeeg xwb tsov tus tag nrho. Puas yuav muaj tseeb npaum li koj hais mas txhob khav khav li. Khav ntau tuag tsis muaj ntxa ho, neeg zoo nraug ho. Ua, yog heev li hov tiag lauj, peb cov no tsis lam khav ho. Yog li him tsov los mas koj tua na. Ua li kiag. Tsov los los tiag. Tsov los lawm tiag tiag li. Txhob txhawj ces kuv mam tua. Xib, xib. Cov txuj koj cas yuav mob ej luaj no ne, zoo nraug muaj ib dhau tsov.